Angkatin peto bisa gak diangkat? Liatin aja. Bantuin dong. Angkat lo. Bantuin, Mah. Sesudah dulu dulu. Sesudah dibantuin, sudah terangkat. Gua dibagi nggak nih bakalnya? Ntar saya bagi, saya upain, saon. Wah, saon saon mendingan saan. Bantuin, Ayo bantuin. Jangan khawatir yang Bebek. Ah, iya. Penelor ya. Tungguin, tungguin, tungguin. Ayo, ayo. Ini mau nyuruh gua lagi nih. Kalau misalnya sekilonya 29.000. Kalau lu nih. Dan jajan basah, jajan basah ya. Buang, buang, buang. Ya, basah, basah, basah. Kerjaan sih. Ya, ilali. Gua punya rokok. Nih, nih, rokok nih. Itu sekilonya berapa kira-kira? Nah, ya patah. Aduh, dingin ini ya, kita kerjasama. Sekilonya 29.000. Ya, Kali 29. segram. segeram. Udah, sekilo 1.000. 1.000. Berarti 29.000 kali 1.000. Berapa lu? Oh, gua puyeng hitungnya. Kelihatannya mana? Nggak kelihatan lu? Nggak ada. Lah ini kelihatan kagak. Rokoknya nanti aja deh ya. Kelihatannya nggak ada, nanti aja. Nggak. Oh, tadi kali gaji. Diam, diam. Gua mau ganti baju dulu ya. Iya deh. Nah, tinggal kita deh, Nori. Wah, mana nih? Kalau sampai hasilnya kagak, ya kita tungguin aja kita sampai pagi lagi di sini dah. Terpaksa nungguin lagi, Nungguin lagi. begadang lagi. Di sini kita. Iya, masa di kuburan sono? Dari sini. Iya dah, kita tungguin lah sampai pagi. Ini pada basah begini lagi nih. Udah, Jalan lu. habis ganti oli, kata. Eti mulu lu. Oli. Kenapa Eti? Nggak tahu Eti mah. Oli. Orang mobil kurang oli, saya ganti barusan. Bawa 3-0 itu. Apa habis ganti mobil? Marah, marah mulu sih. Masa banget lu. Suruh-suruhnya. Oli, kalau kurang oli mesin panas. Jadi apa yang diomongin sih? Mobil lu. Ya, tapi kan mobil Pak Lurah, kalau nggak ganti saya diomelin lagi. Ya, sak lu. Tungguin Pak Lurah, Dal. Jadi datangnya jam berapa? Lu! Gua lu suruh. Pak Lurah datangnya jam 2 apa jam 3? Teteh. Teteh. Pak Lurah datangnya jam berapa? Pak Lurah datangnya? Kenapa? Pak Lurah datangnya jam berapa? Ini olinya belum dibayar. Pak Lurah. Maaf, Lurah. Tabrakan. Dar. Oli belum dibayar. Oh, yang punya nagih. Duit oli. Dari tadi ngomong begitu. Lurah. Ansip jadi kayak anak balon mau dimarah-marahin mulu. Budak ada dong bakul. Makan kopi denger. Pak Lurah datangnya jam berapa, Teteh? Eti lagi lo. Pusat. Lu bagaimana sih emang perasaan lo sama Eti? Ya sebetulnya saya mau ngomong sama Pak RT. Sebetulnya saya tiap hari siang malam keingatan Eti aja. Ini apa sih syaratnya supaya jangan keingatan aja Pak RT? Tolongin saya ngapa ilmunya Pak RT? Oh, suka keingatan Eti. Iya. Berarti lo kenal lo, anu nama Eti lo. Mau nggak gua bilangin? Ya makanya saya mau nanya. Lo cari air comberan yang udah hitam. Ini bener-bener apa Pak RT? Kalau gua bilangin air comberan yang udah hitam lo buat cuci muka. 2 hari lu jangan cuci dulu. Nah, kira-kira dapat dulu 2 hari. Ya, dapat 2 hari baru lu cuci air bersih. Nah, terus jadi bayangan saya hilang sama saya. Muka lu buduk. Oh, coba. Muka lu buduk, Eti tuh nggak demen lagi. Lah, kan sekarang ini lagi lagi buduk. Ya, lu masih main sama Eti aja lu. Pak, saya juga bingung. Apa kopi kita pegang? Kayaknya muka si Eti yang saya lihat, Pak RT. Kalau kira-kira kalau dapat anak udah dapat satu mah. Iya, berarti jangan bercanda. Malih, malih. Ini duit oli kapan bayarnya? Ini nanti gue beresin sama Eti mah. Iya. Oli, lah Eti lagi, Eti lagi. Ini nyebut Eti mulu sih lo. Lah sini yang budak orang nyebut oli. ngopi, Pak RT. Hah? Biar ngopi. Nanti gua antar. Enggak, saya di warung dekat, saya beli sendiri aja, Pak RT. Ya, tapi biasanya lu ke rumahnya sendiri. Ini yang mana sih ini? Kopi. Eti. Kopi. Dari tadi. Lu ngopi di rumah dia? Maksudnya di warung aja saya belanja. Ya, di warung aja dah. Apa yang nyari di warung saya ngomongnya, Pak RT. Ada jadi kagak enak saya jadinya. Enggak, saya cuma bercanda, Pak RT. Ya ilah, Pak RT diacok suka gitu, Pak RT. Pak RT, bener-bener saya minta maaf bercanda, Pak RT. Pak RT ya, ilah banyak-banyak amat, Pak RT. Berapa kopi segelas, Pak RT? Saya kira 500.000 banyak. Nah itu tadi yang hitung lembaran 20. Kayaknya dikasih 500. Angkat banget, Kasan. Angkat, angkat. Mamat duluan yang nemuin. Kagak bisa. Amat sih. Pokoknya lain dari si Mamat nggak boleh. Angkat, Mat, cepetan, Mat. Dalamnya emas nih, Mak. Emas, Mak. Iya, pasti. Mak, nanti rumah Pak Amir kita beli ya, Mak ya. Kita jangan ngontrak lagi. Kita beli. Pokoknya kita bikin rumah yang segede-gedenya rumah. Angkat, dong. Angkat. Angkat. Terus. Bantuin dong, bantuin. Eh, jangan. Jangan, Mak, jangan. Angkat aja dulu laki kan. Aja liatin Peto bisa gak diangkat? Lihatin aja. Bantuin dong. Angkat lo. Sesudah dulu. Sesudahnya dibantuin, sudah terangkat, gua dibagi nggak nih bakalnya? Ntar saya bagi, saya upain, saon. Wah, saon, mendingan saan. Bantuin, Ayo bantuin. Jangan khawatir, jangan khawatir. Coba tolong Udah bantuin. dua kali gua kagak dibagi mulu lu. Jangan khawatir, ini mah pasti keceretan. Wah, cayang aja. Gua ilah, ini mah gedean lagi nih sama yang udah. Ini, emang anak gua. Kaya nih. Emas, Mat. Pasti emas nih. Cucu gua emang. Kok tanah mulu, Iya, Mak? bersihin di dalamnya tuh. Eh, emangnya udah bertahun-tahun, puluhan tahun jadinya berupanya tanah, di dalamnya mah udah pasti emas. Gua tanam Kali mulu. aja dalam emas. Di dalamnya emas. Gua rasa Mas Dibro yang ada nih. Mas Dibro, Kang Basok tuh mah. yaan. Pelan lu. Terus dong, ini Tanah dong. banyak ya. Lu korek. Ujung tanah ya. Nah, Benda apa ini sih? ini kayak mendadak kita. Wah bener-bener nih mah. Apa, Mat? Rezeki kan, kita kagak tahu kan. Mat. Gua berapa nih? Ya namanya rezeki mah di mana aja kalau dikasih mah. Emang juga. Mat. Hadiahnya gua berapa? Mat, apaan? Harga. Coba tong, baca tong. Hadiahnya. Itu dia. Biar kuatan nih, biar kuatan, biar kuatan. Beribadah. Eh, tolongin Pak RT. Tolongin, Mat, tolongin, tolongin. Tolongin apa? Tolongin. Dengerin, dengerin nih, dengerin nih. Tenang. Harta paling berharga ada di situ, di musola. Emang digali kali di situ. Ini gali nih. Ada emasnya. Dengerin dulu, Bukan dengerin. digali, kita di situ beribadat dan belajarlah di sana. Itu musola itu. Mudah-mudahan Baca, baca. Anda dapat dunia dan akhirat dapat senang. Oh, begitu. Ah, Udah tarik ukuran 100 meter lagi. Bukan. Jadi kemana, Pak? Kiblat lagi? bukannya kiblat lagi, kita diperintahkan ibadat di musola. Tarik, bro, tarik ke sana. Bukan itu. Tadi saya dapat apa, Pak? Pak Lurah. Ah? Dapat apa saja? Saya 3 hari tidur di sini. Dapat yang paling mahal, dapat petunjuk. Oh, dapat petunjuk yang baik. Petunjuk yang baik kita harus benar. Di dalam 3 hari 3 malam yang nungguin ini bahannya ada hadiahnya, Pak. Iya. Lagi Bapak takut amat hadiah Baba sama Sinur berdua. Ini kan Mamat pertama gali ini dapetnya ini. Ini. Baba 6 meter lagi ke bawah gali mudah-mudahan. Dapat. Air. Ya. 100 meter lagi jangka waktu seminggu. Bukannya itu. Ini. Bilangin lah, bilangin, Pak. Tungguin lagi di situ. Bukannya itu, Pak RT. Hadiah ini adanya di musola. Di musola. Musola. Musola itu kan satu tanah kan tempat ibadat. Ya. Ibadat kita ini kan di situ. Jadi kita harus betul-betul beribadat. Ini mau ngapain lagi? Pak RT mau ngapain sih? Eh, Ini masih menarik ini. Baik dia nih. bukan Pak RT, no. Baca surat. Kasih tahu, Pak. Baca ngapa? Kalau memang dia kurang ngerti, coba tolong dibaca sendiri. Udah kupingnya bukan. Males. Kan ada petunjuk tuh. Harta paling berharga Wah. Tahu dia nih. ada di situ. Di musola. Beribadat dan belajarlah di sana. Wah.